Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin nabiyina rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Amma ba'd. Muslimin muslimat rahimakumullah, didoakan mudah-mudahan sentiasa berada di bawah lindungan dan penjagaan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Insyaallah kita akan teruskan siri kajian kita Suratul Furqan. Pada siri lepas kita telah pelajari sebagian maksud daripada firman Allah ayat yang ke-25. Secara ringkasnya ayat 25 dari surah Al-Furqan ini memberitahu kita akan tanda yang Allah kelak akan tunjukkan sebagai awal atau pemulaan hari kiamat. Kiamat kubro. Kiamat sugro, bukan kubro. Hancurnya alam semesta itu kiamat sugro. Kiamat kubro nanti bila orang dibangkit di akhirat, yakni apabila alam semesta telah dihancurkan oleh Allah. Dalam ayat 25, bila langit telah dipecah, berkecai dan tidak akan melahirkan semula nujum atau najmun baru. Bintang telah pecah, hancur, berkecai dan tidak memunculkan bintang baru. Itu namanya tasyaqquk atau insyiqaq. Karena dalam bidang ilmu kosmologi ada bintang yang hancur, meletus dengan letusan yang dahsyat yang disebut supernova, yang selepas itu beberapa juta tahun kemudian timbul atau muncul dari tempat tersebut bintang baru. Nah, kalau kehancuran bintang yang kemudian hari memunculkan, melahirkan bintang baru, itu disebut infitor. Tapi bila kehancuran bintang dan tidak lagi munculkan bintang baru, disebut insyiqaq. Bayangkan bila satu persatu semua bintang hancur, habislah alam semesta. Yang menariknya dalam ayat ini, yang hari ini masih dikaji khasnya oleh sarjana-sarjana moden,
insyiqaqus sama, meletusnya atau berlakunya supernova. Dalam ayat disebut bil ghamam. Ba itu dalam bahasa Arab namanya ba sababiyah. Jadi ba sababiyah maknanya ba dengan sebab. Jadi terjemahannya, pada hari langit-langit telah pecah dengan sebab, bukan dengan membawa, dengan sebab. Jadi puncanya yakni ghamam. Inilah sakatan tempoh hari, ayat kauniyah, ayat yang memberikan maklumat-maklumat saintifik yang sangat dahsyat, sehingga hari ini pun belum dapat diungkapkan dan dijelaskan dengan sejelas-jelasnya. Wallahu a'lam. Bila alam semesta ini telah hancur jemaah, khasnya yakni langit yang pertama, as-sama'ud dunya. Sedia maklum bahawa berikan maklumat Al-Quran juga, langit yang dihiasi dengan bintang-bintang hanya langit yang pertama. Sehingga insyiqaqun najmi, insyiqaqus sama atau infitarus sama, ini hanya berlaku di langit pertama. Kenapa tidak berlaku di langit kedua, 3, 4, 5 dan 7? Kerana di sana tidak ada najmun. Masabih, Quran kata, pelita-pelita. Allah kata hanya kami jadikan hiasan fis sama'id dunya. So bila langit pertama telah hancur lebur, tengok diikuti dalam ayat itu, wa nuzzilal malaikatu tanzila. Ini habislah, maknanya alam dunia dah telah menemui ajalnya. Bermulalah episod baru, kehidupan baru, alam baru, alam akhirat. Turunnya malaikat selepas itu, karena dinyata oleh Allah di dalam ayat yang lain jemaah sekalian, ya. Sebagai contoh dalam surah An-Naba ayat 19. Dalam surah An-Naba ayat 19, Allah berfirman, wa futihatis sama'u fakanat abwaba. Ayat yang seperti inilah sebenarnya ayat yang patut kita atau khasnya sadar Muslim memberi tumpuan, karena ianya saat tadi memberikan maklumat, kandungan maklumat kauniyah, maklumat-maklumat saintifik yang sangat canggih. Canggih dalam arti kata hingga saat ini pun manusia belum dapat memahami. Jadi ilmu atau maklumat yang Allah berikan pada kita, hambanya sebenarnya mendahului zamannya, gitulah. Mendahului zamannya. Ilmu yang ada Al-Quran ini sentiasa mendahului zamannya. Kita di belakang sehingga tak mampu mengejar. Hingga kita meninggal pun ilmu itu belum dapat terungkapkan lagi. Coba perhatikan. Wa futihat, dan telah dibuka as-sama, langit. Tentu ini bukan langit satu. Sama ini merupakan yakni am, lafzul am, isim mufrad yang dimakrifatkan, ini membawa makna umum. Contoh al-insan, innal insana fi khus. Insan mufrad, ada alif lam, satu di antaranya merupakan makna umum. Jadi maksudnya sesungguhnya seluruh manusia tanpa kecuali, gitulah. Nah, as-sama di sini isim mufrad sebab jamaknya samawat. Ditakrifkan ada huruf, ada alif lam, sehingga maknanya bukan satu atau dua langit, seluruh langit, gitulah. Semua langit. Itu dalam ilmu bahasa begitu. Dan telah dibuka
beberapa langit, bukan satu langit saja, semuanya ada 7. Fakanat, maka adalah langit-langit itu, apa dia situ? Abwaban, apa abwaban? Langit ada pintu-pintu. Ya, karena antara langit pertama, langit kedua, 3, 6, 7 ada sempadan, ada had, ada dinding, ada pintu. Sehingga untuk memasuki langit yang kedua dari langit pertama, masuki langit kedua daripada langit ketiga daripada kedua, ya mesti melalui pintunya lah. Ada pintu yang Nabi dahulu pernah lalui. Macam mana rupa pintunya, ya tak payah tanyalah, sebab yang ditanya pun tak ada yang tahu jawab. Ini di alam sana, di alam malakut sana. Ya, paling tinggi kita hanya mampu meyakini tingkatan-tingkatan langit yang semuanya ada 7 ini bersifat dimensional. Itu saja yang kita tahu. Bersifat dimensi. Jadi perbezaan langit dengan langit yang kedua, ketiga itu jadi perbezaan dari segi dimensi. Jangan dibayangkan macam apartmen tingkat 1, 2 macam itulah. Jangan bayangkan tingkatan langit macam tingkatan kuih lapis. Tak. Itu sederhana sekali. Jadi bersifat dimensional. Kita dengan alam malaikat kan berbeza lagi. Bila sudah pintu-pintu, ingat ya, abwab ini bukan mufrad tapi jamak. Karena seluruh pelangit telah dibuka, jadi pintunya telah dibuka semuanya. Sehingga waktu itu, ya mas sekalian, tidak ada lagi alam kecuali hanya satu alam saja. Istilah alam manusia ke alam jin ke alam malaikat ke alam amal ke alam niat, tak ada lagi. Tak ada perbezaan kerana pintu-pintu telah dibuka, sehingga seluruh makhluk, manusia ke, jin ke, malaikat ke, amal kita ke, niat kita berada di alam yang sama. Berada di alam yang sama. Dari segala-galanya. Berdimensi sama. Sehingga kita boleh lihat jin, kita boleh lihat malaikat. Nampak pula tu. Bahkan kita boleh melihat amal kita. Bahkan kita boleh melihat niat kita. Ada dalam surah At-Tariq kan dinyatakan, yauma tublas sarair. Pada hari itu segala niat telah didedahkan, telah dibongkar dan diperlihatkan, sehingga kita yang selama ni yang empunya niat tak pernah melihat niat kita ni rupa macam mana. Saat itu niat pun boleh dilihat. Apa sebab? Kerana antara kita yang melihat sebagai subjek dengan niat yang dilihat sebagai objek berada di alam yang sama. Sekatan dia tidak ada. Kita boleh lihat jin waktu itu karena kita dengan jin berada di alam yang sama dimensinya. Sekarang tak dapat lihat jin. Jin tu macam mana, tuyul tu macam mana. Ya paling-paling hanya dalam gambaran. Kalau jin tu yang tua, tuyul tu masih kanak-kanak. Sebab tuyul biasa digambarkan tak pernah pakai baju sebab dia belum balik. Bolehlah, tak apalah, tuyul kan. Pontianak tu macam mana, kalau kuntilanak macam mana. Itu bahasa kita. Kita terlalu kreatif. Bahasa satu je kalau dalam Al-Quran. Apa itu? Jin. Sudah. Cukup. Dan jin boleh menjelma jadi apa saja. Bayangkan. Sekarang kita tak boleh melihat malaikat. Walaupun malaikat boleh melihat kita. Karena dah menjadi sunnatullah. Mana-mana makhluk hidup yang menempati, yang tinggal di alam yang berdimensi rendah tidak mampu melihat kepada makhluk yang tinggal di alam yang berdimensi lebih tinggi. Jin itu menduduki alam yang lebih tinggi dimensinya, dimensi 4. Kita dimensi 3. Tak mampu apa. Yang makhluk yang tinggal di alam yang dimensi tinggi dapat melihat pada makhluk yang tinggal di alam yang berdimensi rendah. Seperti jin boleh lihat kita, malaikat boleh lihat kita. Malaikat boleh lihat jin, tapi jin tak boleh melihat malaikat. Saat itu, karena sekatan-sekatan ini telah
buka, sehingga tidak ada lagi perbezaan dimensi, semua tinggal di alam yang sama dimensinya, sehingga kita dapat melihat segala-galanya. Tengok, ini bukan di sini lagi, di sini sudah tidak ada. Waktu itu Bangsar sudah jadi Qalu, sudah Bangsar sudah Qalu, KLCC sudah di mana tempatnya, karena sudah pindah ke alam akhirat. Ya, ke alam akhirat. Baik. Jadi ayat berikut ini jemaah sekalian yang kita pelajari ini sudah masuk alam akhirat. Ayat yang ke-25 ini ayat boleh katakan pada cerita terakhirlah tentang kehidupan alam dunia. Itulah nasib dunia yang kita tinggal ni. Nah, sekarang kita mulai masuk kepada kehidupan akhirat. Ayat 26. Ini mula alam akhirat. Lihat. Al-Furqan ayat 26. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Al-mulku yawma idzinil haqqu lirrahman. Wa kana yawman 'alal kafirina 'asira. Al-mulku, ingat ya, mulkun isim mufrad, ada alif lam. Bila ada isim mufrad tambah alif lam itu mana lafzul am, lafaz umum. Tadi saya katakan, katalah Allah berfirman, wal asri innal insan. Kan, al insan. Insanun, insanun. Ini isim mufrad. Insanun, isim mufrad. Bila ada alif lam tambah alif lam jadi al insan, memberi makna umum, lafzul am. Sehingga al-insan maknanya bukan seorang manusia, tapi seluruh manusia. Asal makhluk itu layak dipanggil manusia, masuk. Innal insana lafi khus. Ya. Demikian juga mulkun. Ini mufrad, mulkun. Kekuasaan. Tambah dengan alif lam jadi al mulku. Maksudnya, kalau mulkun kekuasaan, al mulku maksudnya semua, segala jenis kekuasaan tanpa kecuali. Faham ya? Jadi alif lam tu bukan the, bukan. Bukan, alif lam bukan sekadar untuk memakrifatkan kan. Ini bom ke? Takut ada bom atau timer. Kang meletus nanya. Al-mulku, segala kekuasaan, yauma'idz, pada hari itu. Pada hari di mana semua langit telah pintu langit telah dibuka, seluruh makhluk berada di alam yang sama. Ini alam akhirat ni. Segala kekuasaan itu al-haqqu, yang sebenar-benarnya. Al-mulku sifat kepada al-haqqu, sifat pada al-mulku. Asalnya al-mulku al-haqqu yauma'id. Asalnya kekuasaan yang sebenar-benarnya, segala kekuasaan yang sebenar-benarnya saat itu, waktu itu, lirrahman, adalah bagi Allah yang Maha Pengasih. Tidak ada sesiapa pun yang punya kekuasaan. Artinya saat itu Allah tidak akan memberikan pada siapa pun sedikit, walaupun sedikit kekuasaan. Di dunia ada orang kuasa, ada orang hilang kuasa. Karena Allah dah beritahu dalam Al-Quran, Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha'. Di dunia Allah, segala kekuasaan milik Allah. Lalu Allah boleh berikan sedikit kekuasaan itu, Allah limpahkan kepada A.
yang Allah kehendaki. Suatu hari Allah akan tarik cabut kekuasaan daripadanya. Itu di dunia. Seakan-akan kita punya kekuasaan di dunia. Walhal hakikatnya kekuasaan yang sedikit itu adalah anugerah Allah. Di akhirat lain. Di akhirat tidak ada seorang pun daripada makhluk Allah yang Allah beri mulkun. Sikit pun tak ada. Sikit pun tidak ada. Karena semua waktu itu kekuasaan yakni lir Rahman. Wa kana yauman, dan adalah hari itu, yauman suatu hari, alal kafirin, ke atas orang-orang kafir, asiron, sangat sulit, sangat susah, tidak mudah. Hari akhirat nanti hari yang paling susah, paling sulit, paling sukar bagi orang-orang kafir. Kerana saat itu kekuasaan hanya milik Allah, dan Allah tidak berikan sedikit pun hatta kepada hambanya. Malaikat pun berbaris diam begitu. Dalam surah An-Naba, jamaah tahu dalam surah An-Naba kan semua berbaris, malaikat berbaris, dan dahlah tersusun rapi berbaris, tak ada yang berani berkata-kata, kecuali setelah Allah izinkan dia untuk bercakap. Kalau diizin tak bercakap, itu bercakap pun mesti dengan percakapan yang benar, sawab itu benar. Bercakap benar pun mesti dengan suara yang perlahan. Mandi akhir ini sesuatu yang sangat dahsyat lah jemaah sekalian. Baik. Pada saat itu, setelah segala-galanya binasa dan kekuasaan Allah ambil semuanya karena itu miliknya, dan tidak ada sesiapa pun selain Allah yang Allah bagi kekuasaan walaupun sikit. Lalu Allah bertanya waktu itu. Apa pertanyaan Allah pada mereka? Lihat surah Ghafir ayat 16. Surah Ghafir ayat 16. Saya ingin jelaskan dahulu Al-Mulku Yaumid ini saja. Ini yang berlaku. Ghafir atau surah Al-Mu'min ayat 16. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Saat itu Allah bertanya, saya baca yang bagian belakangnya. Limanil mulkul yaum? Lillahil wahidil qahhar. Saat itu Allah bertanya kepada seluruh makhluknya, termasuk para malaikat. Pertanyaan Allah, liman, bagi siapakah? Al-mulku, segala kekuasaan. Al-yauma, hari ini. Karena tak ada yang jawab tu, semua sonyap. Macam nak jawab, dia tak diberi kemampuan untuk menjawab. Limanil mulkul yaum? Pertanyaan pendek saja. Bagi siapakah, milik siapakah segala kekuasaan hari ini? Karena tak ada yang jawab, Allah sendiri yang jawab. Lillahil wahidil qahhar. Kekuasaan hari ini, segala kekuasaan saat ini, ya Allah, lillah, bagi Allah. Al-wahid, yang Maha Esa. Jadi Allah tidak mau lagi berkongsi atau memberikan kekuasaannya pada siapapun. Al-qahhar, waliyadzubillah, masya Allah. Wal qahar, masya Allah, subhanallah, yang maha apa tu? Qahar, wahid, isa, qahar, kuasa, qadir, aziz. Qahar ni jamaah sekalian berkuasa yang juga kemampuan untuk memaksa.
Qahar itu kuasa yang ada kemampuan untuk memaksa sehingga tidak ada siapa pun yang boleh melawan. Qahar. Qahar. Cuma sini yang mengalahkan. Iya, yang memaksa pasti, yang dipaksa pasti kalah lah. Pasti kalah. Tak ada siapa yang inilah bercakap tak boleh, itu tak boleh. Lalu dijelaskan oleh Nabi SAW dalam hadis Bukhari dan Muslim daripada Abi Hurairah radhiyallahu an. Saya ingin sampaikan dahulu maklumat Al-Quran dan hadis dahulu sebelum kita uraikan. Di dalam hadis Bukhari Muslim daripada Abi Hurairah radhiyallahu an, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha yad'us samawati biyaminih." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan melipat, menggulung beberapa langit dengan tangan kanannya. As-samawat itu jamak daripada sama. Maknanya yang Allah lipat, Allah gulung bukan hanya langit pertama saja, tapi keseluruhan langit. Hancurlah maknanya. Tawayat itu melipat, macam melipat baju tu lah. Lipat atau menggulung. Kapet digulung. Jadi langit sekarang terbentang luas. Bila tiba saatnya akan dilipat semula. Wa ya'khudul aradin biyadihil ukhra. Dan Allah akan mengambil, memegang bumi dengan tangannya yang satunya. Nah, itu pujaan ilmu tauhid ya, apa masuk tangan ni ada ikan kekuasaan, ada tangan betul. Selepas segala-galanya dilipat dan digenggam oleh Allah, lalu Allah bertanya. Allah berfirman, Anal Malik. Apa tu? Ana al-Malik. Ini mulkun. Ini bacanya mulku. Kalau ini namanya al-maliku. Maliku. Kalau ini namanya al-maliku. Kalau ini bacanya al-milku. Baris bawah kan? Milku. Kalau ini bacanya malaka. Root wordnya sama. Root wordnya sama. Sama kan? Apa root wordnya? Root wordnya apa? Mem, lam, kaf. Daripada kalimat mem, lam, kaf boleh dibaca mulkun. Apa tadi mulkun maknanya? Kekuasaan. Boleh dibaca malikun. Raja. Malikun raja. Boleh dibaca maliku. Malikun ada alif. Yang memiliki. Yang memiliki. Boleh dibaca milkun. Milku. Apa milkun? Milik. Hak milik. Milkun tu hak milik. Ini rumah ini hak milik siapa? Itu milkun lah. Beg yang tertinggal ni milku siapa? Hak milik, milkun. Rootnya itu malaka. Kalau malaka maknanya memiliki atau menguasai. Memiliki atau menguasai. Ini verb. Malaka yakni kata perbuatan fi'il. Kalau malaka diartikan isim, apa maknanya? Kalau malaka isim, kalau malaka fi'il memiliki, kalau malaka itu isim, ya sebelah Selatan Negeri Sembilan. Itu malaka isim. Kalau malaka itu isim maknanya malaka. Maknanya malaka. Dalam ayat ini Allah bertanya, pertanyaannya, limanil mulkul yaum,
bagi siapakah, milik siapakah segala kekuasaan? Lalu Allah jawab, bagi Allah yang Esa, yang Maha Perkasa dan memaksa. Dalam hadis Nabi, pada hari di mana Allah dah melipat seluruh langit, menggenggam bumi, lalu Allah tanya, Allah berfirman, Ana al-Malik. Maksudnya, Ana al-Malik. Nih yang sini, bukan sini. Aku adalah alif lam. Kalau alif lam di sini maknanya umum, lafzul am. Kan? Alif lam di sini membawa makna satu-satunya, tiada duanya. Jadi ana al-Malik maknanya aku adalah satu-satunya raja, raja satu-satunya, tiada duanya, begitulah. Tiada duanya. Contoh mudah, cuma supaya jamaah faham. Kalau tak faham pun ya tak ada makna. Katakanlah saya kata, atau jamaah kata punya ana tobibun. Apa artinya? Ana tobibun. Saya seorang dokter. Saya seorang tabib. Tapi boleh jadi samping saya seorang tabib, saya juga seorang peniaga. Boleh jadi seorang pekebun, seorang cikgu, seorang Grab driver. Boleh. Maknanya ada profession lain selain dokter. Faham ya? Itu. Sekarang kalau saya kata ana at-tabib, pertama ya, ana tabibun, saya seorang tabib. Maknanya pada masa yang sama saya petani, saya pekebun, saya pengusaha, saya driver taksi. Boleh? Boleh. Jadi hanya salah satu dari profesi saya adalah tabib. Di samping itu, bukan saya seorang yang tabib, ada orang lain. Dia pun tabib, dia tabib, dia tabib, dia tabib. Tapi kalau saya tambah dengan alif lam, ana at-tabibu, artinya apa? Saya satu-satunya. Apa tu? Saya satu-satunya, tiada orang lain sebagai dokter. Jadi tak ada dokter lain kecuali saya. Saya satu-satunya. Itu tambahan alif lam. Alif lam. Jadi bukan hanya the ya. Mungkin kalau dalam bahasa Melayunya ana tabibun dengan ana at-tabibu mungkin sama ya. Nah, Allah berfirman ana al-Malik. Aku adalah satu-satunya Malik. Tiada duanya. Aina mulukul ardi? Allah tanya. Di manakah raja-raja di bumi dahulu? Mana? Mana raja-raja yang ada di bumi dahulu? Allah tak ada, tak ada jawab. Mana? Raja Kapur, Raja Terlinggam, Raja apa? Banyak raja lah. Mana? Mana? Allah tanya. Ainal jabbarun? Di mana orang-orang yang angkuh lagi sombong dahulu? Mana? Mana dia? Sonyap semuanya jemaah sekalian. Macam mana nak bercakap? Allah tak bagi kemampuan untuk bercakap. Ainal mutakabbirun? Di mana orang-orang yang sombong, orang yang sombong. Ini pertanyaan Allah yang sebenarnya Allah sudah maha mengetahui. Jadi Allah nak beritahu segala gaya waktu adalah segala al-mulku adalah lirrahman, lirrahman. Ini sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu ada satu hadis jemaah sekalian. Dan hadis ini bagi saya apa ya? Ya perlu jadi peringatan kita lah. Perlu menjadi peringatan kita. Yakni salah satu di antara nama, salah satu di antara nama kata Nabi yang Allah paling tak suka,
yang Allah paling tidak suka dengan nama itu. Nama kita lah, apabila kita yang mempunyai nama tersebut, yakni Maha Raja, Al-Malik. Al-Malik itu Allah paling tidak suka, kata Rasul. Hadisnya sahih. Jadi ya macam mana ya? Sebab itu kan Allah kata lillahi al-mulkul yaumadil al-haq lir rahman. Segala kuasa itu milik Allah. Jadi Allah murkalah kalau tiba-tiba ada orang menggelar dirinya, ana al-malik, saya maha raja. Ya tak boleh lah. Ya. Tak tahu, tak kira Saudi ke Yugoslavia ke, tak kisah. Ini umum. Orang Arab bukan orang Arab. Benua Eropah, benua Asia sama. Nabi bercerita untuk semua orang. Sebab itu satu di antara adabnya, dan itulah disepakati, bila seseorang itu memberikan nama kepada anak dengan nama Allah, menurut ahli tauhid, hendaklah dibubuh nama Abdun di depannya. Tidak boleh tidak. Kalau orang nak gunakan nama Allah, kan Allah 99, katalah namanya Rahim, Ar-Rahim, maka bagi ulama tauhid mewajibkan mesti bubuh Abdun di depannya, menjadi Abdur Rahim. Tak boleh Ar-Rahim saja. Siapa nama dia? Rahim. Tak boleh. Siapa nama dia? Al-Malik. Tak boleh. Mesti ada Abdul Malik. Gitu. Sebab dan dalam hal ini Islam mengajar kita, bila orang punya nama Abdul, katalah Abdullah atau Abdul Latif, ya, Abdul Rahim, panggilnya, cara kita manggilnya kena betul lah. Ya Abdul Rahim, ya Abdul Rahim. Ini. Rahim. Apa Rahim tu? Ini yang susahnya ni. Bahasa kita ni banyak melanggar sebetulnya, Mas kan. Malik sini, Malik. Adakah Malik? Malik tu nama Allah. Malik tu nama Allah. Jadi kena nama betul. Coba kalau Abdullah le panggil Allah. Datang. Namanya Abdullah panggil Allah. Kan sama kan? Macam Abdurrahman dipanggil Rahman. Kalau Abdurrahman dipanggil Rahman, kalau Abdullah panggil Allah aja. Macam mana? Kan huru hara. Itu nama. Nah, itu perlu dibetulkanlah sebetulnya. Itu kaitannya dengan agama ya. Tapi mungkin karena orang fikir itu hanya budaya. Lagi pula turun-temurun lah, itu tak kisah. Jamaah sekalian, sesuatu yang salah menurut agama, walaupun dilakukan oleh ramai orang dan sudah ribuan atau ratusan tahun, tetap salah. Jangan dikira apa benda yang salah karena ramai orang buat menjadi tak salah. Bukan gitu. Yang salah tetap salah. Tak salah. Cuma Allah, Nabi kata, Allah sungguh tidak suka bila nama yang paling, bahkan begini istilahnya kalau dalam bahasa hadisnya, hadis riwayat Bukhari Muslim ya mas sekalian, daripada Abu Hurairah. Nabi bersabda, akhna'u ismin indallahi rajulun tusamma bil malikil amlak wala malik illallah. Abu Hurairah berkata, Nabi SAW bersabda, nama yang paling khianat, di sisi Allah dan paling dibenci oleh Allah adalah nama seorang dengan nama Maha Raja, Maha Penguasa, Maha apa lagi? Itu tidak. Ini sabda Nabi ya. Sabda Nabi SAW. Baik, jamaah sekalian, mari sekarang kita tafsirkan ayat ini. Tadi bukan tafsir, tadi mukadimah. Sekarang mari kita tafsirkan. Daripada al-mulku yauma idzinil haqq
haqqu lirrahman. Segala kekuasaan pada hari itu al-haq lirrahman, bagi Allah yang maha pemurah atau masih baik. Al-haqqu di situ apa terjemahannya? Al-haqqu apa maknanya? Al-mulku al-haqqu maknanya apa makna al-haqqu di situ? Yang hak, yang benar. Ada beza ke hak dengan benar? Baik. Ma'anil haq fil Quran. Makna hak dalam Al-Quran. Kalimah al-haq di dalam Al-Quran mempunyai banyak makna. Kalimat al-haqqu di dalam Al-Quran mempunyai banyak makna, bukan satu. Jadi nanti kita pilih, bila cuba kalimah al-haq, pilih satu di antara makna ini mana yang betul. Yang pertama, mana al-haq yang pertama? Naqidul batil. Naqidul batil. Batil maknanya batil. Batil lah. Nakid itu lawan, opposite, antonim. Batil tahu kan mana batil? Batil. So lawan batil hak lah. Contohnya lawan batil hak. Ini boleh dirujuk di dalam surah Al-Anbiya ayat 18. Anbiya ayat 18. Saya tuliskan aja dulu, nanti kita jelaskan. Yang kedua, al-haq maknanya ats-tsabit. Ats-tsabitu. Al-Qasas 63. Saya ulangi, ini perlu saya sampaikan. Kalimah al-haqqu di dalam Al-Quran yang seringkali kita terjemahkan benar adalah, ya tidak salah kita artikan benar karena itu salah satu daripada maknanya. Tetapi kalimah al-haqqu penggunaan dalam Al-Quran mempunyai banyak makna. Paling tidak punya 5 makna. Ada 5 makna kalimat al-haqqu. Bila baca Quran lalu jumpa kalimah al-haqqu, pilih satu di antara 5, insya-Allah betul. Oh, yang ini maknanya ni, yang ini maknanya ini, begitulah maksud saya. Makna yang pertama, al-haqqu yakni naqidul batil, lawan batil.
Kalau batil itu benda yang salah, al-haq itu benda yang betul. Kalau batil itu maknanya benda yang batil, mana benda tak betul, mana hak, mana yang betul. Batil mana tak betul lah. Salah, perbuatan yang sia-sia. Ya, kalau ajaran yang salah, ajaran yang sesat. Kalau pendapat yang salah, pendapat yang tak betul lah. Dalam akidah katakanlah, akidah tauhid adalah al-haq, syirik adalah batil. Macam itulah, syirik adalah batil. Salat yang memenuhi syarat dan rukunnya haklah. Tapi bila salat itu dilakukan tidak memenuhi syarat dan rukun, batil lah. Mana-mana jalan hidup, jalan kehidupan yang dilakukan oleh kita yang menepati kehendak syarak, itu hak. Jalan hidup yang dilalui oleh seseorang yang tidak menepati kehendak syariat, namanya batil. Jadi hak mana lawan batil. Surah Anbiya, jangan boleh rujuk, surah Al-Anbiya ayat yang ke-18. Al-Anbiya lawa ayat yang ke-18. Saya bacakan ayatnya yang berkenaan sahaja, berkaitan dengan ayat ini saja. Allah SWT berfirman di situ, bal naqdhifu bil haqqi 'alal batil fayadmaghu fa idza huwa zahiq. Bal bahkan naqdhifu, kami campakkan bil haqqi, dengan kebenaran, alal batil, atas kebatilan, fayat maghuhu, lalu yang hak itu menelan yang batil, fa idza huwa zahiq, maka tiba-tiba dia yang batil itu zahiq, hancur, binasa, lenyap, sirna. Dan juga ada dalam ayat yang lebih mudah, iaitu ada dalam surah Al-Isra, ya, ja'al haqqu, teruskan, mutafal, ya, wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batilu innal batila kana zahuqa. Itu dalam surah Al-Isra ayat 81. Ini makna pertama, Al-Isra 81. Waqul, dan katakan wahai Muhammad, jaa, telah datang al-haqqu, kebenaran. Bila kebenaran itu datang, wa zahaqal batil, maka lenyaplah kebatilan. Bermakna selagi di muka bumi ini masih ada kebatilan, selagi di kampung kita masih ada kebatilan, maknanya kebenaran belum datang lah. Sebab bila kebenaran sudah datang betul, kebatilan itu akan lenyap dengan sendirinya. Jadi perlu diusahakan lebih. Innal batila kana zahuqa, sesungguhnya yang batil itu, kebatilan itu adalah lenyap, sirna, dan binasa. Ini makna pertama, al-haq lawan batil. Di situ kebatilan bermaharaja lela. Ini boleh, maharaja lela, itu boleh. Tak tahu mana penguasa mana maharaja lela ni. Bagaimana cara melenyapkan, menghilangkan kebatilan yang sudah bermaharajalela? Mesti didatangkan yang benar. Ayat bahasa yang mudah, untuk membentas yang batil ini rupanya tidak boleh hanya menggunakan kekuasaan. Tidak boleh. Menghilangkan kebatilan hingga ke akarnya mesti dilawan dengan al-haq. Sebab yang boleh melenyapkan kebatilan ini hanya al-haq.
Itu formula Al-Quran. Faham ya? Itu nomor satu. Nomor dua, al-haq maknanya ats-tsabitu. Apa makna tsabit? Tetap. Tetap, tidak berubah-ubah. Kukuh, kuat. Ibarat pokok itu, Masya Allah, akar tunjangnya menjunam ke perut bumi. Ada ribut pun tidak roboh. Ibarat bangunan itu, Masya Allah, dia punya foundation dia, piling dia cukup kuat. Tegak, berdiri, kokoh. Tidak dapat dipengaruhi oleh sesiapa, tidak akan ditentang oleh semua, oleh hamba penampun, tetap macam tu. Itu namanya tabit. Bermakna al-haq ini sesuatu yang tidak akan berkurang, tidak akan terjejas, tidak akan musnah, karena sifatnya tabit, tetap. Lihat firman Allah SWT dalam surah Al-Qasas ayat 63. Al-Qasas ayat 63. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam ayat tersebut, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala alladhina haqqa 'alaihimul qawlu rabbana haula'il ladzina aghwaynahum kama ghawayna tabarra'na ilaik ma kanu iyyana ya'budun. Ini cerita, ini kisah antara orang musyrik dengan benda-benda yang mereka sekutukan dengan Allah. Ya, antara manusia dengan penyembah patung umpamanya. Antara manusia dengan penyembah bintang, penyembah lembu umpamanya. Qala alladzina, berkatalah alladzina, orang-orang yang, ini orang musyrik ni, orang-orang musyrik yang menyembah selain Allah nanti di akhirat akan berkata, hak orang-orang musyrik yang macam mana? Haqqa alaihimul qawlu, haqqa telah tetap, alaihim ke atas mereka, al-qawlu firman Allah. Allah telah menetapkan, buat ketetapan terhadap amalan syirik. Apakah ketetapan Allah terhadap amalan syirik? La in asyrakta la yahbatana amaluk. Siapa saja daripada kamu, jika kamu syirik kepada aku, kata Allah, aku akan hapuskan amalan kamu. Itu ketetapan Allah, itu firman, dan bersifat tetap, pasti dia. Orang musyrik akan dimasukkan dalam neraka, pasti. Tiba-tiba orang ni musyrik, ya berlakulah apa yang Allah tetapkan itu, karena tidak berubah-ubah, sabit. Bukan sekejap ada, sekejap tak ada, itu bukan sabit. Katalah hari ini Allah berfirman lain, besok lain, malam lain, tak boleh. Firman Allah ni sekali je, berlaku sepanjang hayat dan tidak pandang bulu. Itu namanya sabit. Orang musyrik akan berkata, Rabbana, wahai Tuhan kami, haulai ladzina awana. Ini kata yang disekutukan ya. Katalah orang menyembah manusia. Katalah ada orang menyembah manusia, karena manusia itu mendakwa dirinya Tuhan. Fir'aun lah katakanlah. Nanti Fir'aun akan kata depan Allah, wahai Tuhan kami, haulai, inilah orang-orang Mesir inilah, alladzina awaina, yang dulu kami sesatkan. Rakyat Mesir inilah ya Allah yang dulu kami sesatkan. Kami sesatkan itu sebab aghwainahum, kami sama mereka kama aghwaina, karena kami pun sesat. Mengaku itulah tu Fir'aun. Tapi di akhirat, ya, ini di akhirat, Fir'aun mengakui bahwa dialah yang telah menyesatkan ramai umat Mesir. Dia kata, kami sesatkan mereka itu sebab kami sendiri pun sesat. Tabarra'na ilaik, kami bebas, biarkan diri kami daripadamu. Itu jika Fir'aun yang disembah.
dan Fir'aun menyesatkan mereka. Tapi ada orang sesat bukan kerana disesatkan orang oleh yang disembah. Nabi Isa itu disembah. Ramai Nabi Isa ramai orang menyembah Nabi Isa, meyakini Nabi Isa sebagai anak Tuhan. Mana mereka sesat. Tapi adakah orang Kristian menyembah Nabi Isa itu kerana Nabi Isa menyuruh? Tidak. Nabi Isa tak pernah menyuruh. Nah, nanti Nabi Isa pun kata seperti ini. Wahai Tuhan kami, inilah orang-orang yang sesat dahulu, yang mereka dakwa kami menyesatkan mereka. Walhan Nabi Isa tak pernah maka mereka wa kanu iyana ya'budun, makanu iyana ya'budun, mereka tidak menyembah kami. Baik, kalimah haqqa dalam ayat ini maknanya tetap. Keputusannya Allah telah tetapkan semenjak zaman azali, pasti Allah laksana, tidak ada perubahan. Sekali Allah berfirman, dia akan dilaksana haqqa. Siapa yang kufur akan dimasukkan neraka, siapa yang iman akan masuk surga. Itu thabit. Makna yang ketiga, hak maknanya al-wujub. Wujub itu maknanya hak. Wujub maknanya wajib. Wajib itu pastilah. Wajib, mesti, tak boleh tidak. Namanya wajib. Macam mana? Puasa Ramadan wajib, ya mestilah, tak boleh tidak. Tak boleh tidak. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah As-Sajdah ayat 13. Surah yang dibaca oleh Pak Imam pagi Jumaat itulah. Kenapa kita tidak hafal? Ya, kerana kita istiqomah jadi makmum. Ya begitulah. Ya, senang, alasannya senang aja. Kenapa tak hafal? Kami sentiasa makmum, macam mana nak hafal? Awak bolehlah hafal, awak tak pernah jamaah. Allah berfirman, walau syi'na la'ataina kulla nafsina hudaha walakin haqqal qawlu minni la amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Walau dan jikalau, kata Allah, syi'na kami menghendaki, kalaulah kami menghendaki, la'ataina pasti niscaya kami akan berikan kulla nafsin tiap-tiap diri hudaha akan petunjuknya. Artinya Allah berfirman memberitahu kita, kalaulah kami kata berkehendak, kami boleh jadikan setiap manusia ini beriman. Tak ada yang kafir. Semua baik. Tak ada yang tak baik. Jika Allah menghendaki. Jadi Allah bukan tidak berkuasa. Jika Allah menghendaki, Allah berkuasa menjadikan manusia ini macam malaikat. Semuanya patuh. Tak ada yang kafir, tak ada yang degil. Tapi Allah tidak menghendaki manusia sebagaimana Allah menghendaki malaikat. Manusia diberi pilihan. Itulah maksudnya. Karena diberi pilihan, bila kamu pilih ini, kamu masuk surga. Bila kamu pilih ini, kamu masuk neraka. Walakin haqqal qawlu minni, tetapi telah pasti ketetapan daripada kami. Apa ketetapan Allah yang pasti dilaksanakan? La amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Apa dia? Sungguh pasti aku akan penuhi jahanam itu daripada golongan jin dan manusia semuanya. Kerana Allah tidak beri, karena Allah tidak kehendaki semua jin dan manusia dikehendaki semua beriman, sebenarnya Allah beri kebebasan. Baik manusia, aku beri kamu kebebasan untuk memilih. Kamu nak beriman pun sila, nanti balasannya ini. Kamu nak kufur pun sila, nanti balasannya ini.
Itu yang Allah tetapkan. Rupa-rupanya ramai manusia yang memilih tidak beriman. Karena mereka memilih tidak beriman, ya, tempatnya Jahannam lah. Ini pasti haqqal qaulum ni. Jadi apa yang Allah telah tetapkan, orang yang kafir akan di sini, orang ini wajib, wujub. Yang ketiga, keempat, al-haq maknanya al-hazzu. Al-hazzu atau an-nasibu. Terjemahan Melayu, hadzun, nasibu itu maknanya habuan. Habuan. Tahu habuan? Habuan. Habuan. Habuan ke haruan? Haruan lain. Ikan. Ya, bahagian. Ya, bahasa mudanya bahagian. Baik kan? Contoh ahli waris, ya, tiba-tiba ahli waris, mana habuan saya? Mana bahagian saya? Mana nasib? Nasib, bahasa jadi nasib kan? Nasib awak, tu maknanya? Nasib awak mana? Itu memang habuan awak lah. Hadzun. Hak sama dengan habuan, bagian. Ini firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Az-Zariyat ayat yang ke-19. Ni Zariyat. Ayat yang ke-19. Allah memuji orang-orang yang kaya dan membelanjakan kekayaannya sesuai dengan kehendak Allah yang memberinya kekayaan. Sedar sungguh melihat kekayaannya melimpah-limpah anugerah Allah, dia sedar sungguh bahawa di dalam kekayaannya ini ada hak orang lain yang mesti dia berikan walaupun mereka tidak meminta. Ini ayatnya. Wa fi amwalihim haqqul lis-sa'ili wal mahrum. Wa fi, dan di dalam atau bersama. Fi ini fi ma'iyah pun boleh, tapi tepatnya fi ma'iyah. Dan ada bersama harta-harta mereka orang-orang kaya yang Allah puji, inilah yang nanti akan jadi calon ahli surga. Haqqun, hak maknanya habuan, nasib. Maknanya harta yang banyak di tangan mereka anugerah Allah ni bukan semuanya milik dia, bukan semuanya hak dia, sehingga dia boleh menggunakannya sesuka hati. Tak boleh. Allah kata dalam harta mereka yang banyak itu ada habuan lis-sa'il, bagi orang yang meminta karena kesusahan hidup kan meminta wal mahrum, dan orang yang terhalang. Jemaah sekalian, menurut Al-Quran orang miskin ni sebenarnya ada dua kategori, walaupun kedua-duanya berhak mendapatkan apa yang jadi haknya dari orang kaya. Ada orang miskin karena kemiskinannya menggerakkan hatinya untuk datang ke rumah orang kaya menuntut apa yang jadi habuannya. Mintalah, cik, kami datang ni, saya minta bantuan cik, sebab saya susah ni. Boleh, itu namanya sa'il, diharuskan oleh agama. Ada orang miskin yang tidak mau orang lain tahu dia miskin, sebab itu dia sentiasa menahan diri daripada meminta-minta. Ini orang yang tingkat hatinya lebih tinggi, punya sifat namanya al-iffah. Al-affah boleh atau al-iffah pun boleh. Menahan diri daripada meminta-minta, walaupun jika meminta pun tidak dilarang, tapi dia lebih suka tak mau meminta. Orang seperti ini pada zaman Nabi ramai, sehingga ramai sahabat-sahabat fikir orang ini kaya,
Ini kaya ni sebab dia tak pernah minta. Orang ni kaya ni sebab bila perang sentiasa ada. Ini disebut dalam Al-Quran tu. Lalu Allah perintahkan Nabi Muhammad, tolong kamu perhatikan betul-betul. Di antara kaummu yang miskin tu, yang ramai orang fikir dia kaya sebab dia tak mau minta-minta. Perhatikan betul tu. Jadi kalau tak dapat, ya kerana dia tak mau minta. Nanti jangan pula yang kaya pula, salah awak tak minta, tak bagilah. Itu umat Muhammad akhir zaman. Umat Nabi Muhammad dahulu tu mencari, ya masilian. Orang kaya tu mencari siapa orang miskin. Sebab tidak semua miskin datang ke rumah mereka meminta. Sedangkan Allah beritahu ramai semiskin yang berhak menerima hak mereka, tapi tak mau meminta, sehingga si kaya cari mana yang wah, itu luar biasa itu boleh menaikkan maqam ya. Kalau dalam surah Al-Waqiah, bila ada orang datang kita bagi, kalau tak datang kita bagi dia. Itu maqamnya hanya ashabul yamin. Jika amal kita diterima, kita masuk surga, tapi hanya ashabul yamin. Tapi kalau kita keluar sendiri cari mereka yang berhak, siapa ya agaknya? Jangan masih ada. Jangan-jangan masih ada. Maknanya kita jangan fikir hanya kerana tidak ada orang yang datang minta tolong, lalu kita fikir semua orang tak perlu pertolongan umpamanya. Tak boleh. Pasti ada. Mungkin kerana dia mahrum. Nah, bila kita datang cari, maqam kita naik jadi muqarrabun. Surganya di Firdaus. Jadi beza antara muqarrabin ashabul yamin itu kadang dari segi amalan sikit saja. Sama-sama memberi, tapi yang A memberi setelah diminta, ada orang minta. Yang B memberi sebelum diminta, karena dia cari siapa yang akan yang memerlukannya. Ini mahrum. Nah, orang-orang kaya yang Allah puji karena mereka menggunakan harta sesuai dengan Allah, ini dia. Wa fi amwalihim. Mereka sedar sungguh bahawa dalam harta mereka itu ada hak. Hak di sini maknanya habuan. Bahagian yang menjadi habuan orang miskin. Sehingga jika si kaya tadi tidak memberikan apa yang dihabuan orang miskin, tapi dipakai sendiri, ya berdosa lah. Walaupun itu hasil jerih payahnya sendiri. Yang dinamakan zakat. Zakat mana kan membersih ya. Zakat itu mana kan membersihkan diri. Zakat pembersih. Apa yang dibersihkan? Satu, harta. Kedua, jiwa. Diharapkan orang yang mengeluarkan zakat, jiwanya ini sudah bersih daripada hubbud dunia. Itu satu. Dan itu susah. Yang kedua, diharapkan agar hartanya yang halal ini tidak bercampur dengan apa yang jadi hak orang lain. Ini senang-senang, kemudian nanti makan, malah tu hak orang lain tu macam mana? Itu yang Nabi kata di akhirat bila bab harta pertanyaan dua. Dari mana dapat dan kemana dia? Nah, itu yang susah. Harta susah je masa jawab. Soalannya depan belakang ditanya. Kalau umur satu je pertanyaannya, buat apa dihabiskan? Ilmu pun hanya satu, buat apa dimanfaatkan? Tapi bila harta, awak dapat dari mana? Oh, dari ini. Oh, bagus. Lalu awak gunakan untuk apa? Kan kena lulus tu. Kena lulus. Itu paling berat. Yang terakhir, yang kelima, hak maknanya ismullah, yakni sebagian daripada nama Allah. 99 nama Allah, satu dianya yakni Al-Haqqu. Itu nama Allah. Contohnya dalam surah Al-An'am ayat 62. Al-An'am 62. Itu satu di antaranya lah. Thumma ruddu ilallahi maulahumul haqqa. Thumma kemudian ruddu mereka dikembalikan ilallah kepada Allah
Allah itu siapa? Maulahumul haqqa. Maula mereka, pelindung mereka, wali mereka, Al-Haq itu nama Allah. Ya. Nah, boleh jadi Al-Haq maknanya wajib kerana nama Allah. Boleh jadi Allah Al-Haq atau maknanya sabit tetap. Semua makhluk memuji Allah, Allah tidak akan bertambah kekuasaannya. Semua makhluk menderhaka pada Allah, Allah tidak akan berkurang kekuasaannya. Itu namanya hak tetap. Kita kan tidak kan, kalau manusia ramai orang memujinya, ya naiklah namanya. Kalau ramai orang mengkeji, beda. Jamaah katalah mengarang buku, lalu buku itu dijual. Kalau ramai pembelinya, pastilah pengarangnya sedang naik daun lah. Naik daun lah. Berpeluh-peluh hari-hari. Karena ramai bukunya dibeli orang ramainya. Tapi kalau buku tak ada orang yang beli, yang beli seorang itu pun terberikan buku untuk mengkritik habis-habis. Ya, innalillah lah jawabannya. Allah tidak. Al-Quran di zaman sekarang, semua orang menerima Al-Quran, kebenaran Al-Quran tidak akan bertambah. Ya, kebenaran isi Al-Quran tidak bertambah walaupun seluruh manusia mempercayainya, mengamalkannya. Sebaliknya, jika seluruh manusia menolak Al-Quran, menghina Al-Quran, kebenaran Al-Quran tidak akan berkurang sikit pun. Apa sebab? Quran firman Allah, dan Allah itu hak, sabit. Jangan fikir kalau semua orang terima Al-Quran, wah maknanya beruntung Al-Quran. Beruntung Al-Quran. Kalau semua terima Al-Quran, rugi Al-Quran. Sama sekali tidak. Menolak atau menerima Al-Quran, percaya atau tidak percaya pada Allah, ikut atau tak ikut Nabi Muhammad SAW, yang rugi dan yang untung kita, bukan Nabi, bukan Allah. Quran, firman Allah, Allah sifatnya Al-Haq. Ya, faham ya? Baik, kalau setelah kita tahu ada 5 makna Al-Haq di dalam Al-Quran, nah kembali kepada ayat yang sedang kita pelajari ni, surah Al-Furqan ayat yang ke-26 ni. Agak-agaklah gamaknya lah. Gamaknya lah kalimah Al-Haq dalam ayat itu apa maksudnya ni? Pilih satu di antara 5. Al-mulku yawma idhinil haqqu lirrahman. Al-mulku al-haqqu, asalnya al-mulku al-haqqu lirrahmani yawma idhin. Asalnya al-mulku al-haqqu lirrahman yawma id. Agak-agak al-haqqu di situ dari 5 makna itu, mana yang paling tepat? 1, 2, 3, 4, 5. Pilih satu. 5. Nama Allah. Oh, Al-Haq itu nama Allah di situ. Mana boleh nama Allah? Al-Haq itu sifat kepada al-mulk. Suruh pilih semua je lah. Ni ada makanan ni, ni banyak ni, lauk ni ada sebelah ni. You nak pilih yang mana? Semua yang makan. Mana kan yang paling tepat sekali? Ya mungkin ada nanti, oh nombor 1 ini paling tepat. Nombor 2 mungkin boleh. Mana yang paling tepat? Al-mulku al-haqqu lirrahmani yawma idin. Asal ayat itu seperti itu. Al-mulku al-haqqu. Nombor 1 masuk. Nombor 1 masuk. Bahwa al-mulku al-haqqu, hak lawannya batil. Mana betul-betul yang sebetul-betulnya, tidak ada yang betul melainkan betul. Masuk? Masuk. Nombor 2, kuasa yang tetap
Tidak berubah-ubah. Orang mau protes ke, tak ada protes ke, puas hati ke tak puas hati, kekuasaan Allah tetap. Allah tidak boleh dipengaruhi oleh sesiapa pun. Semua merayu pun kalau Allah tak bagi, tak bagi. Betul? Masuk juga. Nombor 3. Nombor 3, pasti. Pasti. Kekuasaan itu, atau mungkin iya mungkin tidak. Pasti. Masuk juga. Nomor 4, maknanya habuan, bagian, nasib. Maknanya kekuasaan itu adalah habuan, hak bagi Allah waktu itu, karena memang itu habuan Allah, itu nasib Allah, dan bukan habuan bagi selain Allah. Masuk? Masuk. Nomor 5, Al-Haq itu nama Allah. Masuk. Ya macam tu lah. Jadi betul? Betul. Boleh. Boleh. Begitulah. Tapi nanti ya, kalau jumpa kalimah Al-Haq dalam Al-Quran, tidak semuanya masuk 5 tu ya. Al-Haq dalam ayat ini, 5 makna itu masuk semuanya, gitulah. Nanti kalau dalam ayat yang lain, ya mungkin tidak lah. Mungkin tidak seperti itu. Ini bermakna jemaah sekalian, karena segala kekuasaan waktu hanya di tangan Allah, maka Allah berkuasa untuk menggunakannya sebagaimana ia kehendaki. Sesuai kehendaki. Satu di antara gambaran ya, saya tunjukkan ya. Apa namanya? Gambaran akhirat ketika kekuasaan hanya di tangan Allah dan Allah tidak berikan kepada siapapun walaupun sedikit kekuasaan itu. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala. Ini gambarannya Allah tunjukkan ya. Ini bukan hanya majlis resmi ini. Lihat firman Allah tadi surah katakan dalam surah An-Naba juzuk 30, surah yang ke-78, ayat yang ke-38. Saya hanya ingin tunjukkan ayat-ayat yang menggambarkan suasana, keadaan akhirat ketika seluruh makhluk dihimpun oleh Allah Subhanahu wa taala di hadapan Rabbul Jalil. Khasnya jin dan manusia dihimpunkan itu untuk diminta pertanggungjawaban. Hayawan tidak diminta pertanggungjawaban lah, tapi tunggu hisabnya ya. Malaikat tidak diminta pertanggungjawaban sebagai saksi. Bagaimana keadaan suasana perhimpunan akhirat ni? Ini lebih daripada resmi ni. Kalau jamaah mungkin dijemput di majlis resmi mungkin ya, pengisytiharan ke apa namanya, penobatan. Raja itu pun senyap sungguh kan? Senyap. Ayat 38, yauma yakumur ruhu wal malaikatu saffa. Pada masa, pada hari, pada ketika, ya ini hari kiamat nantilah ni. Yakumu sedang berdiri, tak ada yang duduk. Ini majlis resmi duduk macam mana? Allah Subhanahu wa taala hadir di situ. Ar-ruhu, malaikat Jibril, ini ketuanya. Malaikat Jibril pun menyambut majlis itu dengan berdiri. Wal malaikah, semua malaikat tanpa kecuali. Dan duduknya berdiri bukan berselerak tapi saffa. Apa tu? Beratus soft-softnya. Kalau jamaah tengoklah katalah satu perhimpunan di dalam parlimen sana, ada pebarisan semua teratur berdiri tegak, nak batuk pun tak berani. Tenang semuanya. Pasti kita dah boleh agak ini mesti majlis resmi ni. Mesti ada tetamu hebat ni.
Di akhirat nanti yang berbaris beratur ini bukan manusia saja, malaikat termasuk Jibril. Semuanya senyap. La yatakallamun. Mereka tidak berkata-kata. Senyap semuanya. Illa man adina lahur rahman. Kecuali sesiapa yang Allah Ar-Rahman izinkan untuk bercakap. Bila Allah izinkan bercakap, baru bercakap. Nak bercakap pun mesti waqala sawaba. Dan mereka mesti bercakap yang benar. Tak boleh cakap suka hati macam sekarang. Macam tak ada peraturan. Kan sekarang nak cakap borak semacam macam tak ada peraturan langsung. Di akhirat tidak sesiapa pun dibenarkan berkata-kata, hatta malaikat pun, kecuali selepas Allah bagi izin untuk bercakap. Selepas diberi izin untuk cakap, itu pun mesti cakap yang benar. Yang tak ada. Tak ada. Cakap yang benar pun jemaah sekalian tidak boleh sesuka hati dengan suara yang kuat, tapi mesti hanya dengan suara yang sangat perlahan. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Thaha. Ini penjelasannya. Mereka sudah bercakap tadi ya, sekarang macam mana cakapnya? Lihat surah Thaha 108. Thaha ayat 108. Nah, sengaja saya sampaikan ini supaya mesra dengan semua surah. Kalau Yasin nanti dah lusuh koyak, kasihan Yasin. Menjerit-jerit tu Yasin. Asyik aku yang kena sentuh. Jenguk surah Thaha. Ayat 108. Ayat ini sebenarnya bermula daripada ayat 105. Saya bacakan daripada 105. Ini keadaan akhirat ni. Betul-betul terasa bahawa segala kuasaan di tangan Allah tu. Wa yas'alunaka ke ayat 105. Dan mereka bertanyakan kepada engkau Muhammad anil jibal, tentang gunung ganang. Orang kafir bertanya pada Muhammad, macam mana sih gunung ganang tu? Yang daripada batu-batu. Faqul Muhammad, jika mereka ingin mengetahui bagaimana nasib gunung yang tinggi menjulang itu, keras itu, katakan pada mereka, yansifuha rabbi nasfa. Tuhanku akan menghancurkannya dengan sehancur-hancurnya. Fayadharuha qa'an safsafa. Lalu dia akan membiarkannya qa'an safsafa. Apanya? Menjadi rata, datar, ada di ground zero lah. Gunung ganang di ground zero kan. Rata, licin. Sehingga bumi akhirat ini digambar, dinyata oleh Allah, la tara fiha iwaja wala amta. Sehingga engkau tak melihat fiha dalamnya akhir nanti iwaj. Mana iwajun? Tinggi rendah, wala amta, dan tidak maknanya karena yang sekarang ni kan bumi kita ada yang tinggi, ada yang rendah. Kat valley tu rendah sangat kan kat valley rendah kan, kalau kat puncak tinggi. Lepas itu Kelang Valley rendah-rendah, puncak alam itu tinggi. Kalau nak tahu kawasan paling tinggi di dunia, puncak alam namanya. Itu paling tinggi itu. Di akhirat kata ya, tak adalah. Itu bumi akhirat. Ada yang memahami secara harfiah seperti itu. Ada yang memahami lebih saintifik sedikit. Maksud tidak ada tinggi, tidak ada di akhirat ini, yakni tidak ada sempadan, tidak ada had, tidak ada limit, tidak dibatasi oleh apa-apa, karena hanya ada satu ruang saja. Di dunia sejauh manapun kita memandang pasti ada batasan dia.
Seluas mana pun langit pertama pasti ada hadnya, ada batasnya. Karena nanti akan pindah pada langit kedua kan. Langit kedua seluas mana pun mesti ada hadnya. Karena sebab itu ada langit ketiga. Akhirat tak ada. Maknanya sangat luas. Yauma'idh, pada hari itu, yattabi'una da'iya. Yattabi'un, semua makhluk akan mengikuti. Ad-da'i, penyeru. Ada yang menyeru, ada yang memberi arahan. Semua makhluk yang berkumpul ikut arahan itu. Ibarat orang huru hara di mulia itu, sila sekarang berdiri, duduk, bergerak ke kanan, bergerak kanan, senyap, angkat tangan, kaki sebelah. Tak boleh, semuanya. Ad-da'i itu penyeru. Dan tanpa kecuali, la'i wajalah. Masya Allah. Tak adalah orang yang cuba nak menentang, nak melawan. Wa khosyat. Tengok ni keadaan dia. Wa khosyat. Dan khusyuk, mana rendah senyap. Al aswatu, suara. Lirrahman, kerana Allah. Kalau ada orang kalau ada yang benar bercakap pun tadi bercakap dengan yang benar. Walaupun dia diizin bercakap yang benar itu pun, fala tasma'u illa hamsa. Apa artinya? Lalu engkau tidak dapat mendengar illa hamsa, kecuali apa itu hamsa? Bisikan. Jangan sekalian, hamsun itu makna asal. Baik, ini kalau sekarang tak adalah sebab bajunya sudah mahal-mahal kainnya kan. Kalau tahun memang dahulu kan, kainnya kan tebal-tebal ya, kasar ya, apa. Jadi kalau nak raya digosok. Yang punya iron pakai iron lah, tak punya letak ajalah bawah meja. Di meja dan kayu apa tu, dan selama 1 bulan nanti licin lah, tajam. Baju kainnya, bila kain yang lama bila dipakai dan digerakkan kan ada bunyi apa tu, gesekan baju kain yang bergeser tu, apa bunyinya tu? Itulah hamsa tu, macam tu lah. Jangan boleh tulis tu, boleh spelling macam mana, spelling suara senyap hanya Allahu Akbar. Itu yang cakap benar, yang diizin bercakap benar pun dengan suara yang sangat perlahan. Kenapa? Karena tidak ada sesiapa pun yang dibenarkan bercakap kecuali dengan izin Allah. Jadi tak boleh sesuka hati macam di sini, tidak boleh. Malaikat pun semua berdiri senyap. Nak bercakap pun tak dibenarkan kecuali yang diizin. Itulah benar-benar kuasa Allah, begitu terasa dan kelihatan depan mata. Allah kata Malik Yaumiddin tu. Nah, pertanyaannya, pertanyaan ini nanti saya jawab kemudian aja. Bukankah Allah itu satu-satunya Malik yang berkuasa di dunia dan juga di akhirat? Kenapa kuasa Allah begitu ketara, baru ketara nanti di akhirat? Tapi nampaknya macam kurang ketara di dunia. Sebab di dunia kan orang macam boleh suka hati, Allah suruh pun ada yang tak mau. Dalam bahasa kita, macam penguatkuasaan undang-undang Allah tu macam, Allah ni katanya kuasa, kenapa perintahnya dilanggar? Kenapa peraturannya tak dipatuhi? Macam tak kuasa Allah. Bahkan dicabar oleh orang mencabar pun Allah tak lawan. Kan? Orang cakap suka hati pun dibiarkan. Kan seakan-akan di dunia kuasa Allah macam tak nampak kan. Dan Allah kenapa baru nampakkan di akhirat? Di akhirat. Contohnya ayat ini, yakni al-mulku yaumul al-haqqul lirrahman, atau dalam surah Al-Fatihah Maliki Yaumiddin. Allah itu yakni penguasa satu hari pada hari kiamat. Sedangkan Allah juga zat yang berkuasa satunya di dunia. Hanya si dunia kuasanya kurang nampak. Ya, kurang lah istilahnya. Kurang nampak, kurang kelihatan, berbeda dengan akhirat. Apa sebabnya?
Jadi sebab itu ada, ya Allah ni macam tak kuasa ya di dunia. Sebab itu di dunia ada yang mencabar Allah. Kaum Nabi Isa pernah mencabar Allah. Ya Isa, berkuasakah Tuhanmu ini menurunkan hidangan dari langit? Kalau Tuhan kamu itu berkuasa, ya pasti bolehlah. Kan macam dicabar. Dicabar. Ini ada hikmahnya. Ya, kenapa Allah tidak tunjukkan kuasanya secara mutlak di dunia, seakan-akan manusia boleh bebas bermaharajalela, tetapi tidak halnya seperti di akhirat kelak. Mari kita kita coba fahami dengan betul tu ayat-ayat yang nampaknya berlawanan, maklumat Allah di dunia dan maklumat dan kuasa Allah di akhirat. Itu saja yang sempat disampaikan untuk sementara. InsyaAllah kita akan teruskan pada kesempatan yang lain. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu minasyaitonir rajim wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawashaw bil haqq wa tawashaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.